dawno, może przed wiekiem, przed dwoma wiekami czy trzema, w pewnym królestwie dalekim, którego dzisiaj już nie ma i na mapie go znaleźć nie można, mieszkała wdowa zamożna. A taka była bogata, że sypiała na pięciu piernatach. Otulała się w kołdry puchowe i trzy jaśki wkładała pod głowę. Miała trzy krowy, trzy kozy, trzy konie i trzy powozy. A do tego dwie córki, brzydule, które kochała czule. I pasierbicę, sierotę, której w domu najgorszą dawała robotę. Taką, co do grudzi i smoli. Dwie córki, brzydule, do woli wylegują się w łóżku. A macocha sierotkę pogania. Kopciuszku, bierz się do pracy ostro. Podaj śniadanie siostro i rób, jak ci mówię. Zmyj naczynia, wyczyść obuwie, napal w pieca, wynieć sadzę i śpiesz się, dobrze ci radzę. Na nich drew ze dworu, garnki w kuchni wyszoruj i posprzątaj, bo ja nie sprzątnę. A córeczki moje są takie wątłe, szkoda i każdego paluszka. Ruszaj się, to robota wprost dla Kopciuszka. Stąd poszło, że sierotkę przezwano Kopciuszkiem, a ona ocierała tylko łzy fartuszkiem. Szorowała, harowała i przy pracy cichutko tak sobie śpiewała. Yes.
wybiera po trochu. Cię u smoli ohydnie, to na pewno już zbrzydę. Smutny jest los Kopciuszka.
Czy ja nie mam serduszka? Słyszę jego pukanie. To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, lecz bywam tu bardzo rzadko, więc nie widziałaś mnie jeszcze. Słuchaj, dziecko, pokrótce się streszczę. Jestem stara, lecz byłam młoda i młodości mi twojej szkoda. Nie masz matki, masz złą macochę. O tym wszystkim słyszałam trochę. Chcę spełnić marzenia twoje. Pożyczę ci moje zdrowie. Złoty pierścień, złoty szar, pantofelki ze złotego atłasu. Pojedziesz do króla na bal. Spiesz się, dziecko, i nie trać czasu. Masz tu jeszcze mydełko pachnące. Kto się nim umyje, jaśniejszy jest niż słońce. Ach, jak pięknie, mój Boże! Jeszcze pierścień na palce ci włożę. Włosy upnę, poprawię sukienkę. To sen chyba. A, szale weź na rękę. Chodź, pojedziesz moją karocą. Lecz pamiętaj, wróć przed północą. Ten warunek musisz spełnić dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie. Wszystko pryśnie, a zostanie niewiele. Brudne łachy i grot powietrza. Więc powtarzam. Ach, nie ma po co. Wiem, że wrócić mam przed północą. Jego królewska mość nadchodzi wraz z królewiczem. Każdy przybyły gość ma przejść przed ich obliczem. Każda z młodych dziewoi ma skłonić się, jak przystoi. Do której królewicz wyciągnie dłoń, niech ta dziewoja się zbliży doń i niechaj w krótkim słowie o sobie mu powie. Proszę więc wszystkie damy i za mną zaczynamy. Spójrz, mamo, jakaś księżniczka młoda wchodzi właśnie po schodach. Kto to? Jaka piękna, jakie ma ręce, szyję. Jaki blask od niej bije. Księżniczka czy królewna? Królewna, jestem pewna. Panna Adela ze srebrnego strumyka. Panna Anna, córka złotnika. Córka wdowy panna Hanna. A za nią panna Katarzyna. Panna Alina, córka dworzanina. Kasztelanka Helena. Księżniczka Telimena. A to panna nieznana w mieście, która w skromności swej niewieście nie zdradza i nie wymienia imienia i pochodzenia. Jaka piękna! Przyjrzyjcie się jej głosom i oczom! Niech się panie tak nie tłoczą! Przed tronem zrobił się zator, więc głos teraz ponownie zabierze narrator. Powiem wam, moi drodzy, do puszka, że w pannie bezimiennej poznałam Kopciuszka. A królewicz się nagle zapłonił, z tronu powstał i dwornie się skłonił. I wyciągnął do niej ręce swe obie, prosząc, coś powiedziała o sobie. Dziewczyna dumnie wzniosła czoło bladę i zamiast mówić, taką zaśpiewała balladę. Thank you.
dwa lata kłamie. Pozwól, że poddam ci ramię. Choćbyś była sierotką biedną, z tobą chcę tańczyć, z tobą wiem. Królewicz tańczy, to wprost mnie do wiary. Nie ma chyba piękniejszej pary. Wszyscy goście tańczyć przestali, oni sami na sali zostali. Jesteś piękna i lekka i zwierna, jak z bajki wyśmiewane. Królewiczu, to tylko złudzenie. Nie złudzenie, lecz olśnienie. Uczuć mnie nie odmienię. Zacznij sercem dziewczęce, wszystko oddam mi poświęcę. Chcesz, ciebie pragnę mieć za żonę, na twoim zdrowiu włożyć koronę. Królewiczu, to szczęście i zaszczyt. Każda panna się na to połaszczy. Ale ja muszę wracać do miasta. Już północ bije. 12! Zaczekaj, nie uciekaj! Już zbiega po schodach! Uciekła! A to szkoda! Pantofelek zbiła na schodach! Pantofelek! Pantofelek! Posłuchajmy, co Herold obwieszcza! Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król i jegomość kieruje orędzie. Straż królewska poszukiwać ma wszędzie, a gdy znajdzie się właścicielka złotego pantofelka, w otoczeniu dam i rycerzy do pałacu ją wprowadzić należy. Gdy ta wieść się rozeszła po mieście, panien chyba ze 200 czekało, proszę mi wierzyć, by złoty pantofelek przymierzyć. A królewscy strażnicy chodzili od ulicy do ulicy, od domu do domu i nic nie mówiąc nikomu, szukali, gdzie ta nóżka niewielka, która do złotego pasuje pantofelka. Przyszli wreszcie do mieszkania macochy. A córeczki w jedwabne kończochy stopy swoje przystroiły, złoty pantofelek pchają z całej siły. Lecz na nic to się nie zdało, bo wybranka królewicza miała stopkę bardzo małą. Strażnicy ruszają dalej, przy kuchni się zatrzymali. A macocha się złości, aż jej oczy migocą. Nie chce przepuścić gości. Wchodzić tam nie ma po co. Jest tam domowa służka. Nosi miano kopciuszka. Czy to służka, czy szlachcianka bez skazy? My wypełniamy królewskie rozkazy. Wejść musimy i do służki. Przymierzyć pantofelek do muszki. Jam panowie sierota, gdzie mnie pantofelek ze złota? Nie! A to ci niespodzianka, więc to ty jesteś królewska wybranka. Pantofelek leży jak ula. Pójdziesz za nim, panie do rozsłucha. Mamo! Ja się chyba zabiję! Mamo! Ja tego nie przeżyję! Świat się kończy, daję słowo! Nasz kopciuszek zostanie królową! Jego królewska mość brzemi wobec obwieszcza, tym z bliska i tym z daleka. Niech pan Herold się streszcza, bo ślubny orszak szczę. Dobrze powiem więc krótko, nadszedł kres wszystkim smutkom. Jesteśmy już szczęśliwieni, że nasz królewicz się żeni. Król nas wyprawia wesele huczne, a was wszystkich zaprasza na ucztę. Młoda para, niech żyje! Niech żyje! Ja się chyba zabiję! Świat się kończy, daje słowo! Nasz kopciuszek zostanie królową! Pobłogosław mnie pani matko, bo za chwilę już będę mężatką. Nie gniewajcie się na mnie, siostrzyczki, podaruję wam złote trzewiczki. Z obu was uczynię królewskie ochmistrzynie.